Salah saboh jalan, hubbul amwal, cinta kepada harta bisa diatasi dengan zikir. Tidak lagi terlalu cinta kepada harta dengan le mengingat Allah. Nah, mengingat Allah kon ingat dalam makna lafaz Allah, tapi menghayati semua firman-firman Allah dan hadis-hadis Nabi. Ha, di lewat penghayatan nyan. Ha, di troh yakin, keupeue cinta na kepada harta gitu. Harta nyan titipan Allah, akan geujok laén lé Allah. Deungon lôn meuseudeukah, Tuhan akan geubalah laén, berlipat ganda. Jadi rot pintoe nyan jih tamong. Ha, rot pintoe nyan. Ha, lagée keuyakinan sidroe ureuëng beudagang. Meunyoe saboh mata barang lôn meukat, maka laba hanya bak saboh mata barang. Meunyoe le mata barang lôn meukat, maka akan menghasilkan laba bak le mata barang. Timoh nyang laén lah, meunyoe meuhai lôn meukat, maka akan tinggai barang. Watée tinggai barang, perputaran péng jih bacut. Oh, cok keusimpulan keu meunan, tameukat barang seubanyak-banyak jih dan laba hana peue peureulée le, nyang penting putaran barang cepat. Nah, pakon troh watée nyan? Yakin. Seuteulah geumeungerti, yakin dan beutôi meunan. Nah, meunan cit geutanyoe yakin keupada firman Allah dan hadis Nabi. Meunyoe hana troh yakin tingkat nyan, teutap han teupeubuet. Kenapa kan? Hana ainul yakin bak geutanyoe. Jadi, ubena buet nyang tapeubuet, peurtama lé proses ilmul yakin. Ainul yakin, lheueh nyan baru hakul yakin. Maka, sidroe ureuëng nyang meukat atau geupeubuet saboh-saboh peukeurjaan, sukses dan yakin geuh, karena lhée macam nyoe na geumiliki. Ilmul yakin, ainul yakin, dan hakul ya, sehingga sukses. Jeuet keu pengusaha rayeuk pakon, metode nyoe lhée macam. Walaupun disebut lé ureuëng laén dalam bahasa-bahasa tertentu, tapi dalam bahasa bayan, ilmul bayan geukheun deungon ilmul yakin. Geuteupeue lé persoalan. Meunyoe meunoe, meunoe. Ainul yakin. Oh watée ka geupeubuet sesuai lagée iéleumé nyoe, meutroh teuh hakul yakin, ha, beuranilah. Hana yo-yo dan hana ragu. Ha. Maka nyang jeuet keu persoalan bagi geutanyoe jinoe dan setiap geutanyoe adalah mandum geutanyoe. Dikala melaksanakan perintah Allah itu memang yakin. Nah, yakin nyoe kedudukan jih beda-beda. Kiban kadang-kadang geutanyoe hana ilmul yakin, tateupeue dan tayakini. Tapi kadang-kadang gohlom ainul ya, ha, dan gohlom hakul yakin. Maka ureuëng nyang sabe meuzikir dan geuhadirkan Allah, nyan troh bak tingkat hakul yakin. Jadi hana keutakutan. Inna auliya Allahu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para waliullah la khaufun, hana takot ureuëng nyan. Wa la hum yahzanun, dan mereka pun tidak gundah. Pakon hana geutakot dan pakon hana gundah. Itulah proses ainul yakin dan hakul yakin. Jadi, kon troh keudroe ju watée nyan, tapi lewat proses ileumé jih. Ileumé fikih, ileumé tauhid dan ileumé tasawuf. Ha, nyang meunan. Nyan meunyoe takalon deungon kacamata ileumé tasawuf.